Sa laicu i maza i Hitu tua i Mutangu, tucu tua icu a vinalianauta tua Mulanti, tucu matjaliali avan a mapala. Laicu i Lailaing tua icu a mala a tja ramaljemaljeng i maza i qinaljan, aicu i zuazuanan niamadju namasuqaljiv tua zua. Mamesi a sinaqumaq nu aicu a qacaqudjalj sa namapala anga tucu mala a tulivecan niamadju. Laicu i Lailaing tua icu a tja ramaljemaljeng i maza i Mutangu, namalingdjelj sa 103年9月 tua zua. Sa tjaupatagilj a lemingdjelj tiamadju tua zua saliiman tua icu a izuanan, sa izuanga izuanan a patagilj tiamadju a i pasinsi tua icu a mala a 使用執照 aya itjen. Sa tucu izuanga laicu a pinaqayan niamadju, izuanga uta baso ta laicu a maaya semauc, tucu mapala uta inizuanan niamadju. Mamesi a laicu a na ipaparangez tua icu a izuazuanan a i maza i Mutangu, mudang amen aya tiamadju a tja ramaljemaljeng. Namasuqaljiv anga aicu a zuma sa namatjanianga uta puzaljuman niamadju. Tucu i maza tua icu a i Lailaing tua ramaljemaljeng i Mutangu, tucu vinalian tua Mulanti nua ya namapala anga umaq niamadju. Sa laicu a mamaza a ramaljemaljeng tucu saljinga tiamadju tu vaik a semamaza tua icu a 照護中心 tucu. 但是很希望說能夠趕快跟一些好朋友啊聚在一起，不然那麼堵住都沒有在講話後會比較憂鬱。 Saljinga sun tu vaik makaku? Siaya laicu a gaku nu aya mavan tucu a 照護中心 tucu. Aitua izua icu a i Lailaing tiamadju sa masu sinlitan a tja ramaljemaljeng, ini a uri masepel. Lawa tucu a inizuanan nu aya pinasamaza tua icu a gukusiu tua 民眾服務處, sa laicu a qaljiv a sisiuli, laicu a mala a uri sipumadjulu a yusang, tucu uri padjaljun tua 90 a urav aya. 這次的颱風受到非常嚴重的損害，然後我們當初初估屋頂的修復的部分大概需要45萬的經費，然後器材設備的部分也是45萬。 Sa naqivulay icu a 專員 tu tucu a mapidalj izua icu a sinikingking nua tjuruvu, namaya tua icu a djinadjas nimadju a ginpiapian. Ini a manu liav ljaquan siaselec aravac tua varung niamadju. Sa tucu a inizuanan tua 服務站 nua ya tjalikerikerri, ini a uri mailalaing aravac tja ramaljemaljeng. Ljaquan laicu a mangtjengtjez a mala a 志工, tjemaludjaljun a ljemita tua qadav. Ljaquan a ilaljava tiamadju tu masiuli a izuazuanan a irimu. Ti Djupelang na patjatjaljun.